Welcome to Intechno Live and enjoy. Oke teman-teman, di video kali ini kita akan ngebahas dua produk dari Rexus. Yang pertama adalah keyboard mechanical dengan tipe MX 5.2 dan juga mouse gaming dari Rexus dengan tipe RK3. Nah, buat kamu yang mungkin sedang mencari keyboard dan juga mouse untuk menunjang kebutuhan kamu seperti main game atau mungkin kerja, tonton video ini sampai selesai karena kita akan ngebahas dua produk ini. Dan kalau kamu berminat seperti biasa, untuk link pembelian sudah kami taruh di deskripsi video ini untuk mendapatkan promo dan juga potongan harganya. Dan ini dia videonya. Like, comment, and subscribe. Rexus Legionnaire MX 5.2. Seperti biasa kita langsung aja mulai unboxing dan juga reviewnya. Untuk boxnya sendiri ini menarik, simple banget karena biasanya untuk box keyboard di bagian depan itu ada gambar keyboard, tapi di sini cuma tulisan-tulisan aja. Terus di atasnya ada pegangannya juga. Dan untuk unboxing experience-nya nih standar aja, nggak ada yang spesial. Saat kita buka kita langsung dapat melihat isi keyboard, dan untuk kelengkapannya ada user manual, ada kertas garansi, terus ada 4 buah spare switch dan juga switch fuller standar. Buat kalian yang belum tahu, si MX 5.2 ini ada kakaknya, yaitu adalah si MX 5.1. Jadi MX 5.2 ini seperti generasi penerusnya si MX 5.1. Makanya MX 5.2 ini menggunakan layout yang sama dengan MX 5.1, yaitu adalah TKL atau 10 keyless. Lewat layout kayak gini bisa dibilang layout yang aman, jadi kalau kalian pindah dari layout full size, kalian hanya kehilangan numpad aja, jadi nggak perlu banyak adaptasi. Di sisi lain, layout TKL ini juga aman untuk keycaps-nya, karena nggak ada ukuran keycaps yang aneh-aneh, jadi kalau kalian mau ganti keycaps, cukup beli kit untuk TKL atau full size. Oh iya, buat yang belum tahu, sekarang Rexus sudah masukin beberapa varian keycaps pada produknya mereka, khususnya untuk Legionnaire MX 5.2 ini. Variannya ada 4 warna, ada hitam putih, terus ada hitam abu, ada biru putih, sama abu-abu biru. Untuk teksturnya ini cukup halus dan enak banget buat dipakai. Keunggulan lain dari keycapsnya juga terletak pada fitur double shot injection. Dengan fitur ini, semua huruf yang ada pada atas tombol tidak akan pudar. Jadi kamu tidak perlu khawatir bila sering menggunakannya untuk main game maupun untuk mengetik. Untuk build quality-nya sendiri dari keyboard ini menurut kami termasuk oke. Sedangkan untuk case-nya dia pakai steel plate dan juga floating case. Jadi kesannya itu nggak terlalu plastik, meskipun pada bagian samping masih menggunakan plastik. Nah, untuk switch pada keyboard ini juga kalian bisa pilih karena ada pilihan variannya. Untuk unit yang ada di kami ini kebetulan adalah varian yang blue switch. Dan seperti ini bunyinya, kita langsung aja typing test. Nah, seperti itulah bunyi dari switch blue di MX 5.2 ini. Untuk dimensi dari keyboard ini sendiri juga cukup kecil, ada di angka 363 x 135 x 36 mm. Selain dibekali dengan double shot injection, keyboard mechanical ini juga mendukung fitur anti-ghosting. Nah, fitur ini memungkinkan kamu untuk menekan banyak tombol secara bebarengan untuk shortcut tanpa efek ghosting. Dengan begitu, aktivitas gaming maupun mengetik kamu bisa berjalan dengan lancar. Kemudian soal durabilitasnya, Rexus Legionnaire MX 5.2 menggunakan switch content. Switch ini diklaim memiliki durabilitas hingga 50 juta kali klik, membuat keyboard ini bisa dibilang tangguh dan bisa dimodifikasi dengan switch lain, dengan base 3 pin socket. Selain itu, Rexus juga menawarkan 3 pilihan switch, yaitu red, blue, dan juga brown. Dan saat dipakai mengetik atau main game, keyboard ini juga terbilang responsif, berada di angka 1 millisecond. Tidak hanya itu aja, masih ada keunggulan lain yang ditawarkan Rexus Legionnaire MX 5.2. Keyboard satu ini menggunakan LED rainbow dengan 10 mode pencahayaan berbentuk diagonal, dan keseluruhan cahaya yang dihasilkan tergolong terang. Cocok untuk kamu yang kurang suka dengan keyboard gaming menggunakan backlight RGB. Nah, untuk mengatur atau mengganti mode pencahayaannya bisa menggunakan tombol FN plus insert. Sementara untuk mengatur kecepatan transisi dan juga level brightness-nya tinggal tekan FN plus arrow. Sedangkan untuk konektivitasnya sendiri, keyboard ini dilengkapi dengan USB to Type-C sepanjang 1,8 meter yang bisa dilepas pasang. Dan kabel yang digunakan di sini berbentuk coil, membuat keyboard ini menjadi semakin elegan dan juga berkelas. Soal harga, Rexus Legionnaire MX 5.2 dibanderol dengan harga Rp395.000 saja. Harga di kisaran itu sudah cukup worth it untuk keyboard gaming dengan tampilan yang keren dan juga spek yang canggih. Cocok untuk kamu yang sedang mencari keyboard mechanical dengan harga yang terjangkau. Untuk kamu yang berminat, link pembelian toko resminya sudah kami sediakan di deskripsi video ini untuk mendapatkan gratis ongkir dan juga potongan harga serta promo menarik lainnya. Silakan kamu bisa langsung cek aja. Next, kita bahas mouse gaming Rexus RK3, mouse yang baru dirilis oleh Rexus lagi. Jadi di sini mereka masih mempertahankan shape ambidexter dengan dimensi 127 x 66,6 x 38,3 mm. Sedangkan bobotnya di sini makin menarik karena enggak lebih dari 60 gram.
Dan hal ini tentu menandakan kalau si Arca series ini selalu punya improve di tiap tipe terbarunya. Oh ya, di packagingnya kita juga akan dapat kabel, manual book, kartu garansi, dan juga USB dongle. Karena Arca series ini memang pakai dual koneksi, jadi kamu bisa pakai kabel atau pakai mode wireless. Sedangkan untuk baterainya ada di 400 mAh yang diklaim kuat hingga 40 jam pemakaian. Sedangkan untuk warnanya ada dua varian, yaitu adalah hitam dan juga putih dengan tampilan yang menurut kami jauh lebih ganteng daripada Arca 2. Karena brandingnya kalem dan juga simple, cuma ada clicker di sisi kiri aja. Lainnya bersih, nggak haus pasang logo sampai lighting zone sana sini. Dan hal lain yang bikin kami kaget pas lihat di bawahnya pakai style bolong-bolong dengan bentukan yang cantik. Kami juga apresiasi karena di sini ada magnet buat kita simpan dangle-nya biar nggak hilang. Nah, di bawah sini juga ada satu tombol untuk DPI dan juga switch on off. Nah, untuk feel waktu sliding dan juga controlling kami nyaman-nyaman aja, nggak ada kesan yang terlalu kesat ke mousepad. Sedangkan untuk gripnya menurut kami ini cocok untuk kamu yang punya telapak tangan gede. Dan buat kamu yang ingin coba mouse ini ya boleh aja karena semua kembali ke kamu lagi. Next, untuk otaknya si Arca 3 ini nggak ada beda sama Arca 2, tetap dengan memakai sensor 3325 dengan DPI up to 10.000 dan polling rate yang tentu saja sudah 1000 Hz. Begitu juga untuk switchnya yang tetap pakai Huano dengan click rate 20 juta klik. Dan tidak hanya itu aja, rotary dari scroll wheelnya juga smooth, enak, dan juga nyaman. Oh ya, ini dia sound click untuk gaming experience. Gimana, asik kan? Trackingan dan juga movement tetap stabil karena sensor ini memang terbilang standar yang baik untuk gaming mouse under 400 ribuan. Yang penting polling rate-nya sudah 1000 Hz. Karena hal itu pengaruh banget ke movement sama trackingan waktu main game. Konektivitasnya juga lancar jaya, nggak ada delay sama sekali. Nah, kalau untuk non-gaming tentu makin aman dan nggak ada kendala ya teman-teman. Kesimpulan dari kami, meski Arca 3 tetap menggunakan sensor dan juga switch yang sama dengan Arca 2, adanya improve di bagian dimensi dan juga bobot menurut kami mouse ini tetap bisa kamu jadikan opsi. Mouse gaming di kelas 300 ribuan, tepatnya di Rp309.000 menurut kami sangat-sangat bisa dipertimbangkan. Dan kami nggak tahu sih apakah Arca 2 akan disuntik mati setelah hadirnya Arca 3 ini atau tidak. Tapi kalau boleh saran sih ya jangan ya, karena setidaknya user bisa memilih dimensi dan juga bobot yang sesuai dengan preferensi masing-masing. Di sini kami juga kasih apresiasi ke Rexus karena bikin style baru di Arca 3, khususnya adalah di bagian bawah dan kasih tempat untuk kita bisa simpen dangle. Oke teman-teman, itu dulu sedikit pembahasan dan juga review dari Rexus Mechanical Keyboard Legionnaire MX 5.2 dan juga mouse gaming Arca 3 dari Rexus. Nah, buat kamu yang berminat dengan dua produk ini, kami sudah menyediakan link pembelian toko resmi Rexus di deskripsi video ini untuk mendapatkan gratis ongkir dan juga potongan harga kalau kamu beruntung, serta juga promo menarik lainnya. Jadi silakan kamu cek aja. Dan seperti biasa, kalau kamu ada pertanyaan atau kamu kebingungan, kamu bisa komen di video ini dan kita cari jawabannya bareng-bareng. See you next video and have a nice day guys.